Di ferru daɣen timsal seg useggas n 1933. Yelli zzawiya-agi-nni deg useggas n 1935, lameɛna seg useggas n 1932, meqbel ma telli zzawiya-agi-nni, yerza-d ɣur-s Ɛebdelḥamid Ben Badis, i wakken ad nẓer abruy ɣef wayen i yexdem, neɣ ɣef umecwar i d-yelḥa Ccix Ṭaher, atan yid-neɣ Mass Xewwas Muḥemmed, netta i yuran taktabt ɣef wayen i yexdem, d amecwar i d-yelḥa Ccix Muḥemmed Ṭaher. Acu ad d-tiniḍ ɣef wayen i yexdem Ccix Ṭaher deg wasmi d-ilul, ama asmi yemmut? Ccix Ṭaher, fell-as yeɛfu Rebbi, ilul-d 1892, beɛd mudda yemmut baba-s, beɛd mudda temmut yemma-s, meɛnaha d agujil. Iṛebba-t-id jeddi-s Ccix Crif, u Ccix Crif meɛruf i tmurt n Leqbayel kamel, u xarǧ tmurt n Leqbayel. Zzawaya n tmurt n Leqbayel akken ma ttallant, isɣer deg-sent. Armi d imi d 1917 i yetweffa Ccix Crif i zzawiya n Sidi Ɛebderreḥman. Ccix Ṭaher, beɛd mi yeḥfeḍ Lqur'an i tmurt-is, i taddart-is, am netta am ṭṭelba n tmurt-is, yewwi-t jeddi-s ar Sidi Ɛebderreḥman. Asmi yewweḍ ar Sidi Ɛebderreḥman, itɛellem, yerna yesqel Lqur'an mliḥ, iḥfeḍ-iten akken yuqem lḥal, yerna yeḥfeḍ lfiqh, ssira, tajerrumt, iḥeḍḍer iman-is bac akken mi ara d-yuɣal ar tmurt-is, ad yili metmekken min nnaḥiya lɛilmiya, axaṭer yeẓra acu t-yettraǧun ar cceɛb lakked listiɛmar lfiransi. Beɛd 1917, imi yemmut jeddi-s, yuɣal-d ar taddart, ɛla kullin, i taddart-is stqebblen-t lɣaci, u yestqebbel-it lɛerc akken ma ttallan, werran-t deg umkan n jeddi-s. Meɛnaha ad yettẓalla ṣalat lǧumuɛa, lexwan ara d-yettasen ar taddart, d netta ara ten-yesteqbilen, d netta ara ten-yesseččen. Kra n lmacakil yellan gar lɣaci, d netta ara tent-iferrun, am akken yella jeddi-s. Meɛnaha, Ccix Ṭaher, nezmer ad d-nini, deg wasmi d-ilul, la yettḥeḍḍir iman-is i yawm lmewɛud, i wass-nni afayeg akkenni, imma ad testaqel tmurt n Lezzayer, neɣ ad yesteched, yettḥeḍḍir iman-is min nnaḥiya lɛilmiya, u yettḥeḍḍir lmujtamaɛ-ines. D ayen i t-iǧeɛlen lḥaǧa tamezwarut, yexdem zzawiya. Zzawiya lweqt-nni bac akken Fransa i k-tqeblet ad txedmeḍ zzawiya bisuɛuba, s ddreɛ i s-d-qeblen yexdem zzawiya. Uqbel ad yexdem zzawiya-nni, illa déjà yessen riǧal l-iṣlaḥ, yeɣra fell-asen, bed'an min Muḥemmed Ɛebdu i Lmecreq, Ɛebderreḥman Lkawakibi, Ǧamal Ddin Lafɣani, wigi akk yeɣra fell-asen. Wigi d irgazen n liṣlaḥ i llan i Lmecreq, walakin liṣlaḥ yuɣal intaqel-d ar ɣur-neɣ nekkni dagi. Min bayn lmuṣliḥin, Ɛebdelḥamid Ben Badis, Ṭayeb Lɛuqbi, Lɛerbi Tbessi, Ccix Ɛebdelḥamid Ben Badis, d wigi i d ccexṣiyat timezwura, yemyager lakid-sen mačči d yiwen ubrid neɣ sin iberdan, uqbel Jemɛiyat Lɛulama Lmuslimin, walakin 1931, asmi d-ttwakewwen Jemɛiyat Lɛulama Lmuslimin, yelḥa lakid-sen bi ṭariqa ɣir mubacira, parce que Fransa tettɛassa-t. Yekfi ṣalat lǧumuɛa i temlilin, tceggiɛen yiwen bi ṭariqa ur yeẓran, bac ad ẓren acu d-iqqar Ccix Ṭaher, acu d-iqqar i lɛamma. Axaṭer lmenṭiqa kamel ttruḥun ttẓallan ṣalat lǧumuɛa dinna. Zemreɣ ad m-d-iniɣ deg Uẓeffun, armi d imi d Mizrana. Ulac taddart ur yettruḥu ara yiwen neɣ sin imɣaren, timɣarin ttẓallan dinna. Beɛd 31, beɛd 31, yerza-d ar ɣur-s Ɛebdelḥamid Ben Badis, d netta i t-id-iɛerḍen, lakked lɛulama n lmenṭiqa. Menhum, min bayn wid illan i lweqt-nni, illa yiwen d ṭṭaleb n Ɛebdelḥamid Ben Badis deg imezwura, Baɛziz Ɛmer Uẓeffun, min rijal liṣlaḥ imezwura, u yettekki Jemɛiyat Lɛulama Lmuslimin. Ɛerḍen-d Ɛebdelḥamid Ben Badis ar tmurt n Leqbayel bac ad s-d-brehnen i Ɛebdelḥamid Ben Badis, aql-aɣ dagi bac ad nḥareb ayagi tettḥarabeḍ keččini, ayagi tettheggiḍ, liṣlaḥat-agi txeddmeḍ, ula nekkni nebɣa-tent. Aql-aɣ lakid-k. D ayenni i iǧeɛlen Ɛebdelḥamid Ben Badis iɛedda-d ɣef Sidi Ɛebderreḥman, yeffeɣ-d ar Sidi Ɛmer Ulḥaǧ, syin yeffeɣ-d ar Ccerfa n Behlul, Ccerfa n Behlul, yeffeɣ-d ar Ccerfa n Uẓeffun, Ccerfa n Uẓeffun, yeffeɣ-d ar Temlilin. I Temlilin 3 eyyam. Llan meǧmuɛa, ɛeddan 10 min lɛulama n tmurt n Leqbayel kamel, llan lakid si Temlilin. Cceɛb ur ẓrin ara, i lweqt-nni ɛass iman-ik. Mi Wid iqerben mliḥ mliḥ ar Ccix Ṭaher, ẓran. Baba yella imecṭuḥ, yeẓra Badis, Badis, mais plus tard yeẓra acu d Badis-agi. Meɛnaha Ccix Ṭaher, lḥaǧa tamezwarut i d-yexdem, zzawiya taneggarut i tmurt n Leqbayel i d-yettwassen, d zzawiya n Ccix Ṭaher, 1935 i tenṭaleq. Xedmen lḥefl meqqren, da tamurt n Leqbayel kamel ḥeḍren i lḥefl-agi. Asmi isellek lḥefl, igerrez, bdan ṭṭalaba ttasen-d i Sidi Ɛisa Busɛada, menṭiqa Laxḍariya, Ɛmal, akk tamurt n Leqbayel ttasen-d ar zzawiya-nneɣ, tusa-d deg umkan tqubel ar ccerq, qerb lebḥer, lxir illa, setten, ufan iman-nsen, lɛezz n zzawiya-agi wwḍen armi d imi d 60, 65 n ṭṭelba i yeqqaren dinna. Ɛeddan sebɛa, tmanya lmuderrisin i yesseɣren i zzawiya-agi, 1935 armi d imi d 1956, le 9 octobre 56. Ccix aneggaru i tenɣa Fransa, yella yesɣer ṭṭelba dinna, ɣef lefjer, le 9 octobre 56, d Ccix Muḥemmed Sɣir n Ɛin Bessam. Yewwi-t-id Muḥemmed Ṣaleḥ Ṣeddiq i Sidi Ɛebderreḥman, parce que d ṭṭaleb, yesɛa ṛṛuḥ lwaṭaniya, ad dafɛen akk ɣef tmurt-agi. Baraka ṭeyyeb, kan, Mass Xewwaṣ, akken neẓra, Ccix Ṭaher yexdem ɣef snat n temsal di tudert-ines. Ixdem ɣef lǧiha, ɣef lḥaǧa n ddin, ixdem daɣen ɣef tegrawla n tmurt, imi d netta i ttcawaren di lweqt-nni, ula d imeqqranen n lgirra, am Krim Belqasem, Uɛemran, d wiyaḍ, Ɛli Mliḥ, d wiyaḍ nniḍen, ssnen Ccix Ṭaher, ẓran d acu i yezmer ad d-yawi d afud i tegrawla n Lezzayer, s ccwa d leɛqel d rrẓana i yesɛa, imi netta i yettmuddun les plans swayes ara xedmen, swayes ara qablen aɛdaw aṛumi. Ad nuɣal ɣer temsalt-agi-nni n wayen i yexdem di tegrawla n tmurt. Beɛd mi tekker ṭṭura, lmujahidin n lmenṭiqa-nneɣ, neɣ lwilaya tis tlata, illa yessen-iten akk, cawaren-t akk. Wabitali, nezmer ad d-nini d netta i iferrun lmacakil lfiqhiya. Cawaren-t i lumur lɛeskariya, cawaren-t ɣef l'Oiseau bleu. Ya hal tara ccix, iǧuz ad nkellex Fransa ad d-nawi leslaḥ? Inna-yasen ssual am wagi ara ma yi-tjawbem, c'est normal, d aɛdaw. Am akken netta yettḥewwis ad ɣ-ikellex, ula d nekkni nḥawel amek ara t-nkellex. Walakin bac ad tneǧḥem i lmuhimma, ilaq ad tneḍmem iman-nwen mliḥ mliḥ, sser ur yetteffeɣ ara, axaṭer ma yeffeɣ sser, ula wacu ara d-trebḥeḍ i lqaḍiya. 1955, bdant ḍerrunt kra n lmacakil, anda lmujahidin ad rnun abɛaḍ, bɣiɣ ma ḥakmen-t, bɣiɣ ma sɛeddan-t i lmeḥkama. Yiwen, sin, tlata, xemsa, setta, asmi iḥuss belli lɛamaliya bezzaf. Ccix Ṭaher iwala belli lɛebd mehma kan, sel-as-d, d ayen i t-iǧeɛlen yentaqel i temlilin, armi d imi Wad Qṣari. Ama baladiyat lmenṭiqa n Ayt Yeḥya u Musa, u yemyagar dinna lakked Ɛli Mellaḥ, uqbel ad iruḥ ad ikewwen lwilaya ssadsa, lakked Ɛmer Uɛemran, Krim Belqasem, Si Crif. Wigi akk yemyagar lakk-isen dinna, u inebbeh-iten, usiɣ-d ad ken-ẓreɣ ɣef waya d waya. Ḥadret, ṭṭura am temcict, melmi telluẓ ur tuɣal ara ɣef warraw-is. Qḍiya n Mao Tse-tung, akken i d-yenna Mao Tse-tung. Wabitali, ilaq ad tṭebqem lɛedl. S tesmelt tṭebbiqem lɛedl, lɣaci ad d-keččmen ar ɣur-wen. Tagi d snat nniqaṭ. Waxxam-ines, axxam-ines, rrezq-ines i lmujahidin, yessufuɣ kullec. Anɛam, Fransa tella tettɛassa-t. Fransa kul mi ara t-id-ɛerḍen ar ɣur-sen, yettagi ad d-yas. D tamecṭuḥt kan, le 9 octobre tameddit, asmi i t-wwin ar listinṭaq, yeɛni bac akken ad t-beḥten i 10 armi d 4 tmeddit. Asmi s-serrḥen, lmuṭerǧem-ines, attan la photo-ines dagi, yenna-yas a Ccix Ṭaher, Tizi Wezzu netta dagi d 92, yenna-yas a Ccix Ṭaher, atan lḥemdullah salamat. Yenna-yas a Si Rezqi Lḥaǧ, yenna-yas acu n ssalamat yellan? Yenna-yas aḍu-agi d-yusan abrid-agi, ḥaca deg waya ara yi-yawi. Ceggeɛ-d lkazirna spécial i 54, lbidaya n 54, lkazirna tamezwarut deg Iflisen, même i Tegzirt, ar ɣur-neɣ i Temlilin. Yenna-yas ceggɛen-tt-id ar dagi. Tettwali acu ixeddem Ccix Ṭaher? Anwa wukud ihedder? Ẓran kullec. Yenna-yas lḥaǧa tamezwarut, ɛerḍen-iyi-d, iɛreḍ-iyi-d Rouge Léonard, 53, 1953, dagi ar Tegzirt. Rouge Léonard d netta i d lḥakem lɛam n tmurt n Lezzayer. Yusa-d ar dagi ar Tegzirt, iɛreḍ-it-id. Mačči d netta kan i d-iɛreḍ, iɛreḍ-d wiyiḍ. Walakin Ccix Ṭaher yugi ad d-yas. Ini-as, Fransa teẓra belli d akrah i ten-kerheɣ. D ayen i swayes ur d-usiɣ ara. Ini-as ṣafi, atta d nnuqṭa tamezwarut. Ini-as nnuqṭa tis snat, ɛerḍen-iyi-d ar Ugni n Uɣran, le 14 juillet 56, bac akkenni ad d-wezzɛen leslaḥ aneggaru i lɛamaliyat lɛusfur lazraq. Yenna-yas ruḥen akk, nekkin ur ruḥeɣ ara. Tis tlata, Ccix Ṭeyyeb Lḥerrac iswa-yasen lmur i lḥerb-ines 1871. Yettwaṭṭef ar lḥebs, ḥawlen amek ara t-id-sxedmen, gumman, fi nnihaya yemmut d ccahid. Ẓran belli d gma-s n jeddi. Ulamek ara ttuɣ ccama-agi, nuhni ur zmiren ara ad tt-ttun, nekkini ur zmireɣ ara ad tt-ttuɣ. Ccix Muḥemmed Ṣaleḥ Seddiq, ẓran belli d aḍeggal-iw, u d ayaw-iw. Muḥemmed Ṣaleḥ Seddiq, d netta i d lmes'ul i tɛeyyen lwilaya tis tlata ɣef nnaḥya lḥerbiya, ɣef leslaḥ. Yella i Sidi Ɛebderreḥman. Ini-as ara ttḥewwisen fell-as. Ur ẓran belli d aḍeggal-iw. Ini-as nnuqṭa taneggarut akk, ass n 29 septembre, Ɛmer Tumi yusa-d iẓul dagi, neɣ xaṭi? Lyuṭna-nni umi qqaren Azrara, iɛuss di Tgemmunt, bla nnwaḍer, bla lminḍar ad iwali. Yeẓra belli iẓul dagi. U yeẓra belli mačči weḥd-s i iẓul. Rebɛa neɣ xemsa neɣ 10, ɛamaliyat lɛusfur lazraq-agi akk llan dagi. Mačči d aɣrum i yeḥwaǧ Ɛmer Tumi-agi mi d-yusa, walakin iẓul bac ad yawi lidn ar Ccix Ṭaher, ar ɣur-i nekkini. Yenna-yas ihmal lɛamaliyat-agi akken ma ttallant akk, tigi ara yi-yawin ad yi-nɣen. U fiɛlan, serrḥen-as-d ar uxxam, yewweḍ-d ar uxxam, ijmeɛ-d tameṭṭut-is, yessi-s, yenna-yasent: A tawacult-iw, ilaq ad theggim iman-nwen. Ayagi d-ileḥḥun yewɛer mliḥ mliḥ. Tezmer ad ɣ-teḍru am akken i teḍra i Ccix Ṭeyyeb, lɛaila-inu. Tilawin-ines wwin-tent ar lḥebs, Draɛ Ben Xedda. Yenna-yas ṣafi, wwin-tent ur heggant ara iman-nsent, mi kunemti heggimt iman-nkent. Azekka-nni ṣṣbeḥ, azekka-nni ṣṣbeḥ, stedɛan-d Ccix Ṭaher, abrid wis sin diɣen, anda yenna i lakum, ḥukmen-t. Nnan-as: A weddi, acu ara ɣ-tṭelbeḍ? Nuni ttraǧun ad sen-inin: A weddi, ma ihda-ken Rebbi, semḥet-iyi, atan ad dduɣ la kid-wen, am akken ddan xilla la kid-sen. Netta yenna-yasen: A wen-id-ṭelbeɣ yiwet lḥaǧa, ad iyi-teǧǧem ad ẓalleɣ snat rrkaɛ-agi min nnaḥya ddiniya, lmeɛnaha tewdiɛ ddunit, ad tekcem, ad teffɣeḍ i ddunit-agi deg wayen nettɛici ar ddunit nniḍen, ar dar lqarar. Iẓul snat rrkaɛ-nni, ṭelben deg yiwen uǧundi ad t-iwet. Yewwet-it, yewwi leḥrara. Uqbel ṭelben bac akken ad irfed ifassen-is, yenna-yasen: Ifassen ttwarefden kan i Rebbi sebḥanahu wa taɛala, wiyiḍ xaṭi. Yeɣli. Beɛdin yeɣli, ɣef lejwayeh 5 n tmeddit, wwin meǧmuɛa igerdan d imecṭuḥen, 9 snin, 10, 11, meḍlen-t. Amḍal yettwamḍel akka, ur yettwamḍel ara akken ilaq, ur ssinen ara msakit, Allah ɣaleb, mɛa ugaden, yettwamḍel. Ccix Ṭaher yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, u lmeɛraka tella tezher le 9 octobre, i 12 d asawen, anɛam, le 9 octobre, le 10 octobre yemmut Ccix Ṭaher, le 11, le 12, yeɛni rebɛa ayyam-agi times tekker. Meɛnaha Ccix Ṭaher yexdem thawra lfikriya, axxam-ines meftuḥ i ɛammat cceɛb. Mass Ayt Ṣedduq Saɛid, yiwen gar wid i ixulḍen Ccix Ṭaher, ad ɣ-id-imeslay neɣ ad ɣ-id-imudd tanagit-ines ɣef amek i iwala Ccix Ṭaher, amek i yettidir gar-asen di taddart, d wayen i ixeddem, ama i yimdanen, D awal daɣen i yettmuddu i lɣaci, netta i inehhun ɣer lxir. Ccix Ṭaher, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali, ḥnin, d lɛebd yeḥninen, yettḥadar igujilen, yettḥadar lɣaci akken ma llan, yettqadar, yesɛa lexlaq, yesɛa ttrebya, ula d taḍsa ur tezmireḍ ad tesleḍ mi yettaḍsa. Mi ara d-yaḍs ad idleɛ aqemmuc-is, bac ur d-ttbin ara ula d uglan-is. Ccix Ṭaher iferru timsal, iferru mital tidrat, ma yella lxilaf, iferru lɣaci, ma yella lxilaf, yesɛa lexlaq, yeɛni, ṭeyyiba, yetturebba, nekkini d agujil, yeǧǧa-yaɣ baba-tneɣ i xemsa yid-neɣ, ad t-yerḥem Rebbi. Ur nesɛi ara tamurt, axaṭer baba yehlek, yesɛa waḥed 7 snin i yehlek. Umbeɛd, asmi yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, Ccix Ṭaher-agi, iwala ur nesɛi ara tineqlin, ur nesɛi ara. Yesɛa xemsa tneqlin deg yiwen umkan, u xemsa tneqlin-agi deg-sent ṣṣifat. Mačči yiwet ṣṣifa i yellan deg-sent, waḥed rebɛa ṣṣifat neɣ xemsa, kul taneqlit ṣṣifa weḥd-s. Ad yi-d-yessiwel nekkini mecṭuḥeɣ i lweqt-nni, ad d-yini tura tineqlin-agi, amkan i qqaren-as Agni Babiwen, ad d-yini tura tineqlin Agni Babiwen, ad d-yini tidak nwen. Ma yella win tufiḍ din, xas nbah fell-as. Armi nuɣal nekkni nwulef-itent am lecki-nneɣ. Kul aseggas nettruḥ ɣer-sent, yesma bla ma yenna-yaɣ-id. Yeɛni d lɛebd yetturebban, d lɛebd iḥninen. Yella yiwen qqaren-as Si Rezqi Lḥaǧ Ben Mazari, isem-is lkunya-s, qqaren-as Si Rezqi Lḥaǧ. Yella i lweqt-nni meqqer i leɛmer, d netta i iṭerjmen ɣef Ccix Ṭaher, asmi i t-nɣan akken, netta i iṭerjmen fell-as. Nekkini lliɣ i Lezzayer, asmi nruḥ ɣer Lezzayer, iḥekku-yi-d, ttqeṣṣireɣ akka yid-s, yenna-k imi ɣ-wwin, wwin-ten rran-ten daxel utemmu Lqur. Yenna-k umbeɛd imi d-yeḥḍer bac ad t-nɣen, yenna-k ssawlen-iyi-d bac ad ṭerjmeɣ fell-as. Xaṭer Ccix Ṭaher ur yessin ara taɛrabt. Imi yewweḍ ɣur-s, yenna-k, yenna-yi, ad yi-d-tesfehmeḍ acu d-qqaren ifuḥanen-agi. Akka, akka, tiɛemmer, acu d-qqaren, ssawal-agi ifuḥanen, iḥemmel ad t-id-yini. Ad yi-d-yiniḍ acu d-qqaren ifuḥanen-agi, ur sen-fhimeɣ ara. Yenna-k, nnan-iyi-d, ad ɣ-d-yini leslaḥ i d-wwin i lweqt-nni n Robert Lacoste, xaṭer wwin-d leslaḥ, lɛesker, 450 lmujahidin i yeffɣen deg udwar n Yiflisen. I lweqt-nni n Robert Lacoste, i 56. Ɣef wayen i d-xedmen l'opération Oiseau Bleu. Alors, xaṭer netta yettikki, yella Omar Toumi, yella Ccix Ṭaher, yella Xali Ḥend Agintil, ad ten-yerḥem Rebbi, ttikkin irkel complot-nni n Robert Lacoste, bac ad xedɛen Fransa. Fkan-asen-d leslaḥ, nnan-as ad wen-d-neṭṭef lmujahidin, nutni ḍewren fell-asen. Ɣef wagi i d-xedmen l'opération. Yenna-k imi t-wwiɣ, imi i ɣ-wwin bac ad ṭerjmeɣ fell-as, yenna-k nnan-as, leslaḥ-agi umi t-tefkam, ukud yettaṣlem, aniɣer i t-tewwim? Yenna-k, yenna-yasen tiniḍ, nekkini ur ttikkiɣ ara deg wayagi, ur ssineɣ walu. Nutni ḥṣan yettikki. Yenna-k nnan-iyi-d ad s-tiniḍ ad d-yeḥku neɣ ad yemmet. Yenna-k, yenna-yi, nekkini la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, bɣan ad yi-nɣen, ad sen-tiniḍ ma zemren ad yi-ǧǧen ad ẓẓalleɣ. Yenna-k iruḥ bac ad iẓẓall ɣef yiwen ṣṣur akken d ahrawan, yenna-d akken kan iwedda, tirin-d fell-as, nɣan-t, yeɣli-d akken ɣef tẓallit. Tura bɣiɣ ad d-iniɣ, bac ad d-immekti yiwen taẓallit i lweqt n lmamat, d liman ameqqran i yesɛa. Xaṭer lɛebd ma ad d-yaweḍ rṣaṣ ɣur-s, ur yezmir ara ad d-immekti taẓallit neɣ ccahada. Ayt Ɛisa Zineb, d yelli-s n Ccix Ṭaher, lukan ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef wayen i tesɛeddaḍ deg baba-m, d amek i ixeddem deg lɣaci, d wayen swayes i yekkufaḥ ɣef laǧal n tmurt, ɣef laǧal n ddin daɣen. Baba kan yeǧǧa-yi-d mecṭuḥeɣ, 9 snin leɛmer-iw. Yeɛni ayen umi d-cfiɣ, cfiɣ-d d argaz lmuṣliḥ, d argaz n ddin, d argaz iḥemmlen lxir, inehhu ilmeẓyen ɣef tmurt, iqqar-asen balakut tamurt, balakut, u yettɛawan tuǧǧal, igujilen msakit, acḥal iṛebba tbujilin, armi d asmi meqqrent tilawin i kkatent, iqqim akken yettabaɛ-itent ccɣel deg yessi-s, arrac diɣen acḥal n win iṛebba imɣaren, win iḍaɛen meskin ad t-yejmeɛ. Baba d wagi d lxedma-s, baba lxedma-s yettɛawan igellilen. Sɛan kra n lmuckil akk, ɣer ɣur-s i d-yettruḥu, iferru timsal, cfiɣ zik, d acu sen-iqqar, iqqar-as ur ttruḥut ara ar uɛdaw n Fransa, ar uɛdaw n Fransa ad tefrum timsal-nwen. Nella nekkni nwulli-ya, i s-iqqar ad t-yerḥem Rebbi. Iba yiwen ɣer wagi, d Si Muḥ Menṣur, d netta i t-iṛebban. Yettwaṛebba deg uxxam-is. yessefhem-it, yesɣer-it. Nekkini abadan, abadan ad ttuɣ. Uqsim billah, arma ara waliɣ leɛlam-nni n Fransa, leḥmi yettzeɣɣeb, aksum-iw ad yecirrew. Ttmektayeɣ-d acu nesɛedda. Nekkini leɛmer-iw 9 snin, 9 snin condamné à mort. Nekkni mi nɣan baba, xedmen taplaṭ deg uzniq, deg ugni n lǧameɛ akken i s-neqqar s teqbaylit, axxam n wagar-aɣ ɣef condamné à mort s nutni, s nekkni. Ass aneggaru i tesɛeddam deg baba? Ass aneggaru i sɛeddaɣ akked baba, nniɣ-t-id zgelli mikru. Ass aneggaru i sɛeddaɣ, yekker-d ṣṣbeḥ, ad t-yerḥem Rebbi. Yessared akk, yuɣ luḍu tameqqrant, yersa llebsa lɛali, yexdem lparfan. Yewwi-d, yessawel-as i yemma, yenna-yas-id, tamɣart, truḥ-d, cfiɣ nettat tella tessewway imensi, tedda akka tewwurt, nekkini tebɛeɣ-tt-id. Akka, xaṭi, mačči s lberka. Iweṣṣa-yaɣ. Iweṣṣa yemma, yenna-yas, balaku ad tettum acu iɛeddan ɣef tlawin n Ccix Ṭeyyeb. Ccix Ṭeyyeb-agi d ɛemmi-s. Yenna-yas, ayen yeḍran akked tlawin n Ccix Ṭeyyeb, ad yeḍru yid-kent. Ayen iɛeddan fell-asent, ad iɛeddi fell-akent. Yenna-yas, mačči kunemti, mačči d timezwura. Yenna-yas, tamurt-agi ḍḥan imezwura fell-as, ad nḍeḥḥi nekkni. Yenna-yas, d acu lewṣaya ara wen-d-ǧǧeɣ? Yenna-yas, awimt ibernas, tzemremt ad tensemt i lexla, ad tensemt i usemmiḍ, tawiḍ ciṭuḥ n weɣrum n yiciwi. Wagi nekk i s-icfan, ay s-yeslan, smeḥsiseɣ-as i baba, ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-yas, awi ciṭuḥ n weɣrum n yiciwi i Xdiǧa akked Zineb. Xdiǧa d yelli-s n weltma, Zineb d nekkini. Yenna-yas, yemma meskint ad tt-yerḥem Rebbi, yenna-yas, medden ttweṣṣan, ma yeǧǧa-d, teǧǧiḍ-d iṣurdiyen ar wabɛaḍ, neɣ yella wi k-yettalasen, neɣ yella wi. Yenna-yas, kečč tweṣṣiḍ-iyi ad awiɣ aɣrum i Zineb akked Xdiǧa. Yenna-yas, ad kem-weṣṣiɣ, yenna-yas, kemmini ṣṣber di laẓ. Jeǧǧiga ad teṣber i laẓ, Xdiǧa, weltma tameqqrant, ad teṣber i laẓ. Yenna-yas, imi Zineb akked Xdiǧa tamecṭuḥt, xaṭer akka i s-neqqar weltma tameqqrant Xdiǧa, yelli-s n weltma Xdiǧa. Ṣafi, Xdiǧa tameqqrant, Xdiǧa tamecṭuḥt. Yenna-yas, ad ken-weṣṣiɣ, awi-asent aɣrum. Ur tent-uṣebrent ara, meẓẓiyit. Umbeɛd yeḍra wayen yeḍran. Yemmut. Cfiɣ kan weltma asmi nerwel ar uxxam n ɛemmi, nekkni nsell-as, tsell-as weltma i ɛemmi mi s-iqqar Ccix Ṭaher nɣan-t. Ad kem-ceggɛeɣ, ad s-tiniḍ a yemma, ma yella wacu ara ssufɣeɣ deg uxxam, ma yella wacu. Netta lɛesker kucen, sneɣlen-t kucen, rẓan-t kullec. Nekkini weḥceɣ, mi d-ḍalleɣ ufiɣ-d ḥeqq Rebbi a yelli. Ar walaɣ-d akka, mi ara ttṣubeɣ deg uxxam n ɛemmi, twala lfilm, akken i tewweḍ film. Ma tessneḍ, akken i d-walaɣ l'armée, tura mi ara waliɣ lfilm-nni tewweḍ film, ttmektayeɣ-d l'armée-nni n Fransa, mmugreɣ-d mmi-s ɛemmi, tura d netta i yi-yuɣen. Yenna-d, twalaḍ acu d-yulin, ɣiwel uɣal s axxam. Uɣaleɣ-d ar weltma, nniɣ-as, ay anah, nniɣ-as, llan lɛesker, ugadeɣ. Gummaɣ ad tettuɣ tagi. Twehha ar ssqef, tenna-k, twalaḍ tajgut-inna. Ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i yemma, baba atan yemmut, neɣ ad xedmeɣ tamrart i kemmini, tayeḍ nekkini, mi kem-nɣiɣ ad nɣeɣ iman-iw nekkini. Est-ce que baba yemmut? Yemma ur ḥṣiɣ anda tella, xaṭer nemfaraq. Nni-as ad xedmeɣ tamrart, nni-as ad xedmeɣ tamrart i kemm. Tayeḍ i nekk. Nekkni ur tettruḥuḍ ara. Nekkini meẓẓiyeɣ 9 snin. Akken ruḥeɣ-d, imi d-ruḥeɣ ufiɣ-tt-id meskint, ṭṭelba, iḥka-d urgaz-nni zgelli. Ṭṭelba meskint teqqim 3 ayyam neɣ 4 ayyam i laẓ, teqleb-d akk aɣrum imi sneɣlen akk awren, sneɣlen akk, sxelḍen akk s wayen ur nelhi ara i weɣrum-nni. Cfiɣ tettmessiḥ-it akka, tegzem-as akk iran yeččuren d awren, tefka-t-id i ṭṭelba-nni msakit. Lɛesker wwḍen, ṭṭfen, ḍeggren, ṭṭfen aqrab n leslaḥ, xedmen-t i texxamt n baba. Bac akken ad d-afen aqrab-nni, bla tayen ufa-d aqrab, nuni t-ixedmen. Weltma tameqqrant ad tt-yerḥem Rebbi tura temmut, twala aqrab-nni. Nni-as, a yemma, aqrab-agi ǧǧan-t ɛmada bac akken ad t-sbibben i baba. Teṭṭef-it tḍegger-it ar lbir. Tura nesɛa lbir i lḥara, lukan ad t-id-skeflen, ad d-afen aqrab-nni daxel. Lɛesker ṭṭef-it meskint. Ima nekkni nruḥ, wwin-aɣ uḍeggal ɛemmi ar Lezzayer, yesrewleɣ, ad t-yerḥem Rebbi, qqaren-as Si Lwennas Taẓrut, Ibufrizen, kan yesɛa axxam tura Ibufrizen, sidi. Neqqim imar dinna mi d asmi tefra lgirra. Ha-tt-ay teḥkayt-nneɣ. Da mačči ḥaca nekkni. Aṭas n wid i ilemden neɣ i iḥefḍen awal n Rebbi ɣer Ccix Ṭaher di zzawiya-ines, mbeɛd mi s-id-ixdem deg useggas n 1935, ddeqs n wid i d-yusan s tsennaḍin yemxalafen i wakken ad refden awal n Rebbi, ɣef wayen i yesseḥfaḍ Ccix Ṭaher. Am akken d neẓra Ccix Ṭaher, mačči ḥala awal n Rebbi i yesseḥfaḍ. Gar ṭṭelba i iḥefḍen awal n Rebbi di zzawiya n Ccix Ṭaher, Mass Messis Hacimi, n taddart n Udrar n At Qḍiɛa. Ass-agi ad d-tmudd tanagit ɣef wayen i yexdem Ccix Ṭaher, d aselmed n wawal n Ṛebbi. Kkin usiɣ-d asmi ruḥeɣ, yesɣer-iyi baba deg uxxam, ɣriɣ rebɛa leḥzab deg uxxam-nneɣ, baba d limam i taddart. Syin ruḥeɣ ɣer zzawiya-agi n Ccix Ṭaher, ruḥeɣ i 47, 47, 47, 48, 49, 50, 51. 51 ruḥeɣ ɣer Sidi Ɛebderreḥman Illul. Walakin dagi ay ḥefḍeɣ Lqur'an ɣef Ccix Ṭaher, yella ccix i ɣ-yesɣaren timeɛmert-ines, walakin yella ccix i ɣ-yesɣaren n At Wagennun, qqaren-as Ccix Ɛli Lmeḥfuḍ. Nekkni nella dinna qrib akkagi 15 ar 20, xaṭer zzawiya tusa daxel umadaɣ, ur tesɛi ara lḥaḍara akka am tigi nniḍen, nekkni nruḥ ar dinna, ɣer teqqimeḍ, teččeḍ ayen i k-yekteb Sidi Ṛebbi, armi dinna ayen yettilin deg unat i lmakla yellan dinna. Ihi asmi neḥfeḍ almad Lqur'an dinna, amek ara nexdem? Niqal belli nexdem bac ad nruḥ ɣer Qsenṭina. Yefka-yaɣ-d Ccix Ṭaher-agi i d-yefkan tabrat, fell-as yeɛfu Ṛebbi, yefka tabrat, yeɛni xaṭer timeɛmert ma truḥeḍ, ad tawiḍ, yeɛni, kem qqaren procès-verbal. Ad tawiḍ, yeɛni, belli argaz-agi ata ḍemneɣ-t. Ata argaz-agi ḍemneɣ-t, ruḥeɣ, yefka-yi-d tabrat, rka, bqaw ɛla xir, bqaw ɛla xir, nekk ruḥeɣ rriɣ zaylan ar uxxam, yefka-yi-d, nruḥ ar uxxam-is dagi, yefka-yi-d lmeṣḥef, yefka-yi-d lmeṣḥef, yenna-k, ay, ulac lmeṣaḥif. Ya Rebbi, ad ilint 10, 10, zzawiya kamel, ur tesɛi ara 10 lmeṣaḥif, ulac. Mazal tḥerzeḍ ar ass-agi? Lmeṣḥef-nni, tura ruḥeɣ wwiɣ-t ar Sidi Ɛebderreḥman, wwiɣ-t-id ar Sidi Ɛebderreḥman, Sidi Ɛebderreḥman, lmeṣaḥif ulac, efk-as-t i wa, efk-as-t i wa, efk-as-t i wa. Dɣa teɣli-d akken tura, wa yefka-yi-t-id, yeɛni ttأسفeɣ mi akken ur zmireɣ ara. Walakin acu nejmeɛ Ccix Ṭaher? Ccix Ṭaher d aḥedri, d aḥedri. Yusa-d yiwen, bac, ncallah, ad tgerrzeḍ, ad tzewǧeḍ. S lɛawal-agi n tibrat, iruḥ-d yiwen, yezweǧ 5 snin, yesɛa ara dderya. Yesɛa ara dderya. Iruḥ-d ar ɣur-s, ar tgart Mlili. Nekkni nella dinna deg lǧameɛ, xaṭer deg wass n lǧemɛa i ixeddem lmaḥakim netta. Ulac lmaḥakim-agi n Fransa. Mi ẓẓulen lǧumuɛa, akka d iruḥen, wa d ṭṭalaq, wa d kada, wa d lxilaf, wa d kada, kada. Dagi, uɣal mi s-qqaren amek armi Murabit Timlilin, iɣelq-aɣ inat lmaḥakim-nneɣ. Argaz-nni, ini-as a Zurad, mačči ɣef mmi, ini-as a Suɣef, iqenneɛ-it. Mačči am lquḍat n tura. Iqenneɛ-it, ini-as ur sɛiɣ ara dderya, aql-i 4, 5 snin, ur sɛiɣ ara dderya. Ini-as, netta yeḥṣa aḥkam n nisa, yeɛni acu yellan. Ini-as, ruḥ, ass-agi xaṭi. Ini-as, efk-aɣ 15 n yum, ad tṣebreḍ 15 n yum, ahat akka ad d-yerẓeq Rebbi. Urgaz-nni, 15 n yum, yezzi-d, ini-as, a Ɛma Ccix, isudd aqerruy-is, yewwi-as-d, ini-as, tameṭṭut-nni attan s lḥeml. Ini-as, alḥemdulillah Rebbi lɛalamin, wala win iṣebren, win iṣebren, yuɣal, ssiyed-nni yemmut d ccahid, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yemmut d ccahid, wasmi yemmut Ccix Ṭaher, yessebded-as mliḥ urgaz-nni. Ccix Ṭaher-agi, d lmurebbi, malaik, ur yesɛi ara lxilaf, mačči d abedɛi, mačči akken yefk-iyi, nnan-as fell-ak ad telḥuḍ, ini-as, i ma temmutem kunwi, ini-as, nekkini ur wwiɣ ara, ur s argaz d Rebbi. Ǧǧet-iyi ad ẓalleɣ, mi ẓulleɣ lɛaṣer, ma kan d yelli-s, mi ẓulleɣ lɛaṣer, lmeɣreb, mi ruḥeɣ tura anda ara iliɣ. D ameslay ɣef umecwar i d-ilḥa, ama d amecwar n tegrawla, neɣ d amecwar i yexdem di ddin, deg wayen i yexdem d aseḥfaḍ n wawal n Rebbi, di zzawiya i d-ixdem di taddart n Temlilin. Mass Ayt Muhub Muḥemmed Ameqqran, yellan d aɛeggal di tseqqamut n taddart n Temlilin, Ccix Ṭaher d yiwen uzamul akken n tmetti, imi yella ixeddem, iwehhu i lɣaci ɣer wayen yelhan, ɣer wayen iṣelḥen. Meslay-d fell-as, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ? Ccix Ṭaher-agi yesɛa timɛemmert din i taddart, ddaw taddart. Usan-d wid yeɣran i tmeɛmert-agi i yeffɣen ar lǧihad. Asmi nɣan ccix n tmeɛmert-agi en 56, ṭṭelba yeqqaren i tmeɛmert-nni ffɣen ar lǧihad. Ṭṭelba n Sidi Udris ruḥen ar Tunes, iceggeɛ-iten Ɛmiruc ar Tunes. Ṭṭelba yellan i tmeɛmert n Temlilin ffɣen ar wedrar. Meslay-aɣ-d ɣef lḥala n zzawiya akka lawan-agi neɣ timeɛmert n Ccix Ṭaher. Akka tura timeɛmert n Ccix Ṭaher temḥan-tt, terraz-itt Fransa, ulac akk acu d-yeggran deg-s, ḥaca iblaḍen, ḥaca lsas. Ggran-d wid yeɣran dinna, wid d acu nessaram nekkni ar zdat, abrid-agi i d-yenǧer Ccix Ṭaher, ad d-kkren wid ara t-ikemmlen, d tamɛemmert n leqraya. Ncallah tura lǧil-agi i d-ikkren, ad d-rren timɛemmert-agi, u mačči akken tella, xir n wakken tella. La, taqubbet, Taqubbet n Ccix Ṭaher, lɛerc n Yiflisen i tt-yebnan kamel deffir listiqlal. Deffir listiqlal, lɛerc n Yiflisen nnejmaɛen amek ara xedmen, amek ara xedmen, ruḥen ar wanda akkenni i yeɣli, xedmen-as taqubbet. U taqubbet i s-xedmen i lweqt-nni, ɣef leḥsab n umǧahed Muḥ Manṣur, yenna-yak wwḍen ula ar Wehran, ḍelben lmuɛawana sɣur yimjuhad, sɣur nat, taqubbet-agi xedmen-as-agi. Taqubbet ara d-iqqimen i leǧyal i d-itteddun, qal argaz-agi, ha-t-ah wamek i yesseched. Taqubbet-nni i yella uẓekka-ines. Taqubbet-nni, tura ad nini taqubbet Ṭṭurk akken ma tella teččur d tiqubbtin, Ccerq Lawseṭ akken ma tella teččur d tiqubbtin, anda truḥeḍ dinna, walakin nekkni ur t-nexdim ara, ur d-ɛawdeɣ akken ad yettwaɛbed, akka xeddmen anda nniḍen, xeddmen-t akken melmi ara awḍen ar dinna, arraw-nneɣ, lǧil-agi d-itteddun, lǧil nniḍen, wayeḍ, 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 ad ḥṣun s wacu i d-wwin imawlan-nsen tilelli-nni deg ur ttɛicin akka tura. Ur tt-id-wwin ara, mačči d aṣeddeq i sen-tt-id-iṣeddeq De Gaulle am akken qqaren, wwin-tt-id s wuzzal d idammen. D tinahiyin, wayen i yexdem di lweqt n tegrawla, neɣ d wayen i yexdem i ddin, mi yerṣa lsas n ddin, neɣ yerṣa lsas n tegrawla. D tinahiyin i d-mudden, ma d tawacult-ines, wid i t-ixulḍen, ma d imjuhad, d irfiqen-ines, d ṭṭelba-ines i yeɣran di zzawiya-ines neɣ di tmeɛmert-ines. Ccix Ṭaher yettwanɣa s rrṣaṣ sɣur uɛdaw aṛumi ass n 10 uktuber 1956.